Huboan hami do parbue ni punguanta. Ala burju do hamu di tongatonga ni punguanta. Asi ma roha ni Tuhan, ganjang ma umurmuna, unang bereng hamu songon na huboan nami, bereng hamu ma haroro nami songon las ni roha nami. Asa dohonon nami ma tutu songon sidok hata ni situatua. Andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, andor halumba togutogu ni horbo. Nengneng saur matua ma hamu amangboru dohot ho boru. Mangiringiring pahompu huhut ma sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Molo tung pe annon hasahatanna, hupasahat hami ala sisada pandohan do hami saluhutna. Hulahula santoru, tulang santoru sahat tu ginjang. Las ma roha ni amangboru nami. Nuaeng pe dohonon nami ma sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tangiang nami tu Amanta Mulajadi, Amanta Debata na martua na marsangap. Sahat ma hita saluhutna leleng mangolu dipasupasu Tuhan. Sidok buti ma sian hami raja na pitu pulu suang songon i, i ma sonang malela. Hupasahat hami ma tu hamuna Siregar. I do tutu bere. Ro do ahu sian muara. Tulang, tulang. Alani arga ni na marbere tu hamuna. Ba tung holan ahu pe ro. Nga marsiantusan hita nuaeng disi. Dao do muara sahat tuson. Ba jadi tung holan ahu pe ias ma roham ito da berengku. Ate ito na i. Ba ni on ma ito songon dia pe on ulos na sian dos ni roha nami on. Ba sai godang ma pinasuna ito da, molo ulos pribadi mardalan do sian hami. Jadi nang songon i dohot angka amangudamu dohot bapatuamu, i ma na mangkalashon di bagasan sadari on, tung marolopolop do tondinami. Di sala ni i huboan hami do pinta pangidoannami tu Amanta na martua Debata. I ma ulos na ganjang, ulos na bidang, sitorop rambu. Pangidoannami ma on tu Amanta na martua Debata. Asa ginjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Torop nian di hamu angka pinompar, jala maribur ma di angka pomparanmuna. Nang songon i saluhutna, ulos na bidang on, bidang ma di hamuna pangorahaion. Jala on tangkas dohononku ito, ho nunga marhamulian. On pe molo adong di angka hulahulamu nang songon i Sihombing, nang songon i dongan tubumuna Pakpahan, tarlumobi di angka hulahulamuna manang tulangmuna Siregar, malo ho itongku, malo ho lae, penyelesaian diri di tano parserahan i. Asa anggiat boi nian bagionnami barita gabe, barita las ni roha, tarlumobi ma i di namborungkon dohot amangborungkon ate. Asa anggiat ma dohononnami songon hata ni na matua i, dolok ni Janji Mauli ma i panatapan tu Purbatua, sai anggiat ma nian ro di hamu angka na uli, sasahat ma hamu tu saur matua. Asa anggiat ma saluhutna dohononnami ma hata gabe, hata horas di hamuna. Asa saluhutna, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Nunga huida hami sian barisan hulahula saluhutna, nunga dos rohamuna, asa tongtong ma hamu denggan marsipaolooloan. Asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, anak pe tong do riris di hamu, dung hupasahat hami ulos on, sai sahat ma hamuna tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, huhut ma hamu dipasupasu Tuhan. Jala on pe, alai songon do nuaeng natuatuanami, i ma ketua Debata ma on, hamu ma amang manjalohon gondangta. Ada dipakai Tuhan alatnya untuk memberkati kita. Demikian juga kami sekarang. Datang ke sini dipakai Tuhan untuk memberkati doa kami itu, doa kami supaya sampai kepada bere kami. Walaupun berupa ulos sekarang, ulos ini, kain namanya ini. Tapi kami yakin dan percaya bahwa hatimu, rohmu menerima ini dengan ikhlas. Dan kami juga berdoa kepada Tuhan supaya keluargamu ini langgeng. Kesukaan bagi manusia terlebih menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Itu permintaan kami kepada Tuhan. Tapi silsilahnya, kalau satu orang bertepuk tangan itu tidak akan berbunyi. Artinya di situ, doa kami itu harus kau doakan kembali supaya kamu terima berkat-berkat itu. Ya bere ya, harus seperti itu. Ingat, berkat itu adalah dari Tuhan, tapi perantaraannya dipakai oleh Tuhan. Kamilah dipakai oleh Tuhan sekarang untuk memberkati di hari kebahagiaanmu ini. Maka kami ucapkan selamat berbahagia bagi bere kami, selamat menempuh liku-liku hidup yang akan kalian jalani. Kami yakin dan percaya, bersama dengan Tuhan tiada yang mustahil. Melalui ulos ini, kalian diberkati oleh Tuhan. I ma jora na tarpasahat hami, disambung ma protokol nami, mauliate. Hidup ini bere Melpa hanya bersyukur. Apapun yang dikasih Tuhan padamu hari ini, syukurilah itu inang. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, jalan-jalan kau bere Melpa ke Telaga Ponggur. Singgah kau inang sebentar di Taman Raya. Tetaplah kau inang bersyukur agar cepat kalian menjadi kaya. Emma tutu. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho, bere Melpa, tubuan anak dohot boru. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Untuk si Arman dan Berkat. Jadilah kau amang berkat untuk si Hombing dan Pakpahan. Siap pesta ini, minta nomor rekening Pakpahan ini semua ya. Ya, ya, Arman. Ucapkan terima kasih. Asa dohononnami ma songon hata situatua. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sahat ma hamu na dua, maranak marboru, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Rajanami, di partingkian on, pasahat hamu ma, anu. Di partingkian on, ndang boi tarpasahat hami, rajanami, pasangaphon hamu marhite angka tangan na marbunga-bunga. Dison molo pe tung sadia na boi pasahat hami, ba sai las ma rohamuna, ndang suda pulung, ndang suda jadi palia, ndang suda pasahaton, pasangapon hula-hula, nang pe sibahenon na so sadia. Horas ma, songon i ma, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat pasu-pasu pasahat hamu tu ompumuna dohot tu beremuna. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu na pasahat hami ma tu hamuna. Pos ma rohamuna raja nami amangboru. Angka sian tobu do sideon. Holan ongkos mulak ni halak on pe tu Porsea dohot tu angka Muara dohot tu Samosir. Gabe pos ma rohamuna, amplopmuna i non, jadi, huisi hami pe. Mauliate ma di hamu raja nami amangborunami. Dohononnami ma songon hata situatua. Asa huta Pangururan ma hatubuan ni marga Naibaho, Tarutung ma hatubuan ni marga Panggabean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu.